Chephong Sajir Village Development Committee atumpen ingdeng cap krehini lapen ke degree ki una tuma phan karcho pon. Ingdeng thom cap hawar kar birison imso rongaje mesen pen katalon dunji aphan tike langjun hawar tirika mamai ke seng pon. Lukhimon doan piadung bapuram tok biya maya hong jayalong karcho amai paman pon. Hongkram Club Sports Association atumpen Inter Club League Football kapatuang dungkitia mai kapaman pon. Karbi Longri Abirta ke lang rapera do anaphan kardom baziriglo kardom. Non Karbi Longri Abirta ke than ponjia bang nilisami Josephine Tisopi. Non ang ton pen birta arjuponik sineng. Non owe kimi atuma phan loga charli anathu aningirung dunjia phan pumatha ponsi Diphu Municipal Board kapar lo Ward number 12 Chephong Sajir Village Development Committee atumpen patir pi ponsi aningkan wangta ingdeng cap krehini lapenke degree ga chepa unduna tuma phan karcho ponasai ke deng bomason thak thaksi pinini phai inquiry ner kebarni Chephong Sajir Village Development Committee sai hemalong ingdeng cap krehini lapenke degree ga chepa unduna tuma ri soi janga tuma phan ingdeng troxia phong karcho amai paman pon. Chephong Sajir Village Development Committee mai phu Hemchandro Teron pen kachepa hempu pona mailong alohi man pen Diphu Municipal Board Chairman Rakro Abarim Raton Teron Barim Jagat Singh Ingti Barim Sona Singh Terang Rongasar Ram Teron lapenke Rongara Ratum Chetongdun Non owe kimi log charli ke theke de kache patia kaya hut Chephong Sajira rong ari soe janga tuma phanta log charli anathu anso se aning ke rung dunje phan pu mang ponsi aning kan wangta Chephong Sajira rong pen mesen sadlang chepa unduna tuma phan archo pon bomlo lapen ke non ke bang jilang sita archo pon bomji pusi Chephong Sajir Village Development Committee mai phu Hemchandro Teron pening je pon tum labangso ningkane sekpen tason karchuwer labangke Akemangge lahelo non ki thurmio we atumphan ansuse kacepate kailong matangte ke thekere kacepate kailong ansuse pathek dunang aning ke parung dunjia phanil tung kabor I ponlo lasi non ke wangilang out ansitame niltum pedopon bomji lasi aning kanwang sitame lason karcho pon aphai bangke nangke bat si thekolong bomlo si pining lang dei proxian bangke kaprek angkung ki undun abang pi tum aphai la bangke bangkoi longpon iglo lasi lason karcho usomara phan karcho aning kirung akam la bangke nili tumarong piningan ing dei proxi moheta nili ninjelo lasi nili kadok kale ilitum la karbia khai phan Kecuning riji ke labuson hello ilitum karbiatum pipi o khanyang lang kacharli amo lasi ilitum non social media long teglong lo karbiang long okol dang ilitum chot kali karbiang long atokan no talason karcho angkung tekbolong lo lasi non karcho chepin arong matang te ahawar lason do pulonte alang litum sitame lason karcho akama bang pedo ponja pansi nili chuningri lo Athema ilitum non akai ke lo thek the pulotang te lake alle masiave ilitum na hok ta papang thek thelo lasi ilitum la usumar imethang sumar aphan jene koi ka chelana somthotsi ilitum la rong sio sumar phan ke cheng si ke chelana paminang po aning rungdunang po lasom si ilitum la dagyang si thexelo pongte longri long matang khei long alang litum anong athang dudun po khei long jong si undelo pongte la son si kaprek angkung dambom po lasi nilitum la kato kawe kamatha bensin ani kanwang tame rong cirung cerek po nilitum la ke pas patangte ki undun aphaya somara phana la son si karchu pedo ponigong lanwel Aningkan wanga son rak taxi pining le thota ingdeng thomke hawar kar bidisonim so rongaje alira lon pen dong mukak teke langjun hawara mai pen kata london thekje phan pini pai ni phaing ko rener kebarni teke langjun hawar terika mamai seng ponlo teke langjun hawara mai terika mai phu ke sopti mongla pen ke chunbang sukur sing teron atuma phansi chedon sar pen ar pupek ponlo
nilifan nilimen hai ke sop temu mi puar kunang pek kono la sinon ke bangji Karbi jutang hawarame mate ku Karbi jutang song hawarame la tekelangjun hawarame la indeng kongkep ke pachunji pon kan bangke nil tum kongchun banga ke hai suku teron pen untik ke bori pon ko ke pamisen ji kan alir alon ki ponji kan lasi ladak mate labang somi ke pachun penjelong mate nang itu press media korting ji kan tenlok adungrai la rasinja klam adungrai arong asar aru basar lapen jari suejang donrap bangku bangki doan hastame chuning rilo nang cerap nang ceto dunang po lapen pini terikam mamelong keseng pon labang somi keseng pon long nang cetong dun abang putin akorte injir tum sesame ninga klong pen Karbi jutang song hangaching hon amen pen untik ke pa mesenji alira lon pen ke pachunji lapen ke choklim pen ke pachun ponji pan cerap ceto ponong ku kusingli hin pen chuning ri pon lo lapen labang so ke chuning ri long nili ilitum Karbi Anglong Autonomous Council dynamic energetic ilitum Karbi Arat Karbi Anglong Arat kecing honai ilitum Karbi Anglong Autonomous Council la CM sar Dr. Tulam Monghang Sitame ilitum la tekelangjun hawarame labang swing den kongkep ke pachun jehut ke pachun pamekaji polong make nang cerabdun ko pusining chethelo pendet ilitum Mahamaya constituency IEM IMC local MEC dynamic alangli kai kita he kaching hon rat kaching hon aning kang sam aning che thepik ratatum sitame do alangli sitame ili tumufan labang so sai mate labang so me ke pa mesen bang pa chunji ko fan mang alangli nang cerap nang cheto dunji pusin tum kongsun bang le chupen ta ning che thedo apen korkanthi local MEC ili tum Karbi Anglong Autonomous Council speaker mate a chairman akahe Raju Tiso Lokhimon Sangharisoy Jangching Rumamaya Tumpen Chupatir Pi Ponsi Aningkan Vangason Tak Taxi Pining Lethota HSLC Pendang Lok Higher Education Lapen Ke Borengang Hoy Kachapalong Duna Tuma Phan Karcho Maya Men Pen Lakhahini Dolamara Kurua Kengri Lokhimon Doan Pia Dung Bapuram Tok Bierong Bapuram Tok Bia Maya Hong Jayalong Karcho May Paman Pon Bangso Maya Long Aluhiaman Pen Lokhimon Sangha May Phugandhiram Timung EM Richard Tokbi Local MEC Johnny Timung Lokhimon Sangha Swarlo Chingria Mai Phi Kungchun Bang Lapen ke Penangan Lokhimon Sangha Long Klembang Phubang Phiatum Chetongdon Bang Pharu ke Thomari Soe Jangatum Mesen Pen Satlang ki unduna tuma phan Archopon Lapen ke Bangkre Phothier Thip Chokumarang hoi ke Longatum Pen Hemphu Lokhimon School Long Lothan Bang Bangin Koira Hinia tuma phanta Archopon Non Owikimia tuma phan Lokacharli Nathu RD Pidunangji Lapen ke Appai Potumta RD Pidunangji Lansi Lokacharli Anat Paprangdun Thekji Pusi Satlanki Undunari Soe Jang Lapen ke Apaya Potuma Phan EM Richard Tok Bipen Labang So Mayalong Chuning Ripon Han Boka Pen Robinson Kiling Lapen ke Kajiranga Pen Mirsing Tokbi Karbi Longri Abirta Ningju kalam lo sokos notice itong panang palelo lapen school lang doan sa mi itong Karbi Anglong Autonomous Council pen sa mi inquiry PLO under secretary pen la high report nang leet lo na pen uthot kang habji alam thi pen pinangan media lo sa mi paklang lo sa mi isi alam bang la lo nitong Karbi Anglong Autonomous Council pen sa mi request rason na school long non example Jopani High School along jongsi in hap klak lo putante Tepok Tira High School ke avi Tepok Tira High School ke 20 kilometers 25 kilometers dola lapen na high so marathon kona lo po hidam Okkereng High School along son jongsi High School along jongsi in kir klak ko pon takalo mo so marathon itum lo ke chardio so mara Karbi so marathon na lo po hidam same improvement ke claim di apan education quality ki dodi apa nitum non sangsi dodi sangsi lo lapen nitum Dr. Chungiram Ronghang CM Karbi Anglong Autonomous Council apa lang pan kiro pinangi la so awareness campaign doan pen campaign bom lo ranzier ni improvement ki dodi ansusi ke fail ji gali bon ta ke pass ji apan nitum kamat hade dia fansi nitum campaign bom laze nitum Charlie Ponlong lo kang hap anutis pen nangali pen sami la penitum non bangke
kang putu pa me thek ji la pen education na hinat bang ardi tipi thek mucho dia pan itum complain pon bo kasi itum ningthelo la school do an ang bong sami la improvement ki bang dia ni pan bang kento ko la pen school ang bong ke la Halloween inglong kiri high school son te bokhet avilo dak pen kilometer kep ang nangkok na sila hay andim long bande itu mo sumar lost the kasi failure is the pillar of success ko so si ibang journey bangke itu improvement do ko la pakos leader dia fan man itu Kantor sari siala el piskura tuma bangke a teacher atum che claim klese jular ronga so phan ame tha dor ma che thak ban si pathan rong itu la so puthang na le ko ni tuji masolam thige kata nije bom lo proxy teachers mane teachers la son mane fan pa claim po alang tung bangke difu nani adi mong do tok chi la so sabe ni tuma fan complain letter SMC pen dam na SMDC pen sabe la so complain a lo na pupi wrong asor SGB GB tum do wrong ang bong ado tum tame nang complain pe thurpak pe nong e thurpak nang ji ke pogi fa thurpak na po education quality ke ban thek ji fan awareness campaign ke claim ji fan dhorom alam punang nei khai alam punang nei party alam dak banang nei itum thurpak nang ji mass movement ason thurpak nang ji awareness apan adhorom tin long sami non ason dak karchua mai long nili khan pon long lo dak purusa atum along tin adowan along chi khan pon nang po isumar atum apan SMC school managing committee long kami handun si awareness apan bang claim do na na pen Christian atum along do sami church elders atum tumata atum da claim pon nang po nam ghor along do tum apan sami nam ghor long sami la so alam thibang RDP pon nang po ke porhian bang RDP pon thur pak pe potan de itum ke porhian paprang pelo la so kali la so potsi transformation apan upliftment apan nang bang ke itum ke claim along nang tum media tum kami na cerap tu nang po la pen ke social organization la pen isi bang mo pen ni pulo itum adai to a society pen mata adai to do epai po pen kadok ko beta adai to do mo pen thur pak nang ji school along people si teacher bang bede arjudun bang avi teacher school ham along midday meal people there arjudun bang avi school to ma fan uniform people there arjudun bang avi kitab people there arjudun bang avi textbook ta fee sa pinang ne school uniform fee below poverty kidukilak side po si anisan ke hudak anerlo an ke an ke pacho fanda sang han pencheng lok ami new pensi bilo boy pita me kidun de di malam mong pipot pala so bang sa julo kan mo kan han lo hala da private school long bang ke uniform ta tinam nang ji kadog be huda bang ke school long strict discipline man se da ke than apporting pensi ke dam apporting pensi ke hala so pen maningi the ma si muni da tum dumu chot atum same hala da si school long private school long padung lo Hongkram Sports Association atum pen patir pipon si pining suri hini rank koi rahini inter club league football Hongkram pathuak lamalong angdung kiti pathupon labangso inter club league football angdung kiti pathupon along aluhia man pen abari MLA Mansing Rongpi Hongkram Sports Association mai phubor sing teron Karbi customary law chairman Joy Chandra Be Rangkhang VDC chairman Khonsing Tokbi lapen kaprek man pengi do tum chitongton Hongkram Sports Association pen Lotumeri Sports Association atum pen si labangso angdung giti pathupon lo Hongkram Sports Association atum pen ke thek muchora jok Lotumeri Sports Association aphan golhini pen thapsi angdung giti mai long chapa hai pondelo ovi kimi atum unan pen ke kapathu nat chihung piknang lang la pen ke kapathu pen ta e o kapran mesenji pusi Hongkram Sports Association mai thu borsing teron pen pachini pon Hongkram pen longki rongpi Karbi Longri Abirta champion dam tunke non champion dam tunke inter club long se pathu don long ko se tum enten jese tidang lo Kebang gilang arni pusi tamenang litum lapisan nak khela pe dopon dari ma. Nilitum kebang gilang arni ta nilitum ko la pen na am se se nilitum pathe pon thu bomji pusi jese pon nilitum nilini
la pen ni tum la so mar phang kang thur ponje phan non ni tum hin pen ni tum la da president secretary tum ba member tum pen cherak ti tum pen ni tum da ke ti rana cherak tum pen ni tum la da khong krama so mar tum phan ba la da ni andar sport so mar tum phan koson se ni ba pa theki ma ba koson ma nana phang phan la pa thek ponji wa ba pori ponje phan ni hin pen on an ke chise sedang pon mo jutan da dun ko ani nga pe the ye phan the in pu chot pen dam ju ke che plan lo ha pa du anong e ka pi ji thai ran ta pen ju besen mi han no pi ani nga pe the ye phan ye pin ko an ka pa thu ke me mala an so se ka pa thu ye phan am pen football ka pa thu chot ka lo ason ka pek ka pa thu ye phan da ani tum phan just back uwe ki mi ko smar tum phan ri so jang tum phan ani pe the ni school ka chal di bom Osmara tu la pen ha college kachali bom ti soe jang tu la hui tu hang just met la hui arta khut bang dong si pak thu bang la hui sports pinang klem le mo sa ruang ye la ke ka pathuya arta ta kali lo aking ar kong ta tang te lo aw ka plan na me lo non en tang chid hol si am pe hala son si la sports pu bang ke ili tum kar biang long bang ka chini u ela sta sports pu pen ili tum ni ho muni tum anong athang la hanu ke dui da media coverage non lada ka local media da kalilo like international media da do non lada ilitum Manipur pe linthui no amuni ramen ninkan ke pho lang arta high school na pass pela hala bangsi non ke judo champion world pirthe plan pe lason hala ke school chali bomo osma college da ledum de la university da ledum de la non lason si ilitum ason tin ta la dak dulu te non kapa thuplon de jasmet kwan bak siki the asamen bimuchet la ini tum kar biang lo thek la na mo kom la Manipur ba ke sita kapa thu point te ko pi ma ke kat kang long a hockey no a football no ni ho mo chatta la hui Manipur so li thai le a weight lifting hai ya kan ta ha pa du boxing kan ta meri kom pi la hui alam ta hala ka la Manipur so lo la si dak kar biang lo mang ke ning hok ta klang ke dat people lo ilitum dak kapat thu abang anong athang sip pe tu te la ilitum anong athang dulo te ko mane sa CM ke man EM ke man MSC ke man pine MLA MP minister ke man men hala hui kapat thu si anong athang du da mu che la si la hui anong athang dulo te mo phi sakuri bakuri ta la pen lo du lo pine army ta ho paramilitary na ho police ta lalo la pen kene HSLC lo number ta meu edat kapathuro ma high secondary lo na meu edat mo phike hala dak college lo admission pinian ta la hui post kapathu thek ma ke number lo edat ke pass meu edat sta la kapathu thek opot hala tu ma ke hala asakri da long joy muchot la hui asita mesan college university long joy muchot Abirta ke 5 kang ton poliglo kadogo be phanda dumi thakme kardom